spot 4A open guys. Bentar lagi res, ini lagi istirahat dulu. Persiapan spot 4A. Spot 4A. Trial Moto 1 guys. Ada call shot 1 juta. Jeffrey, all up guys. Satu, kedua Excel, ketiga Jeffrey, empat Rizky. Motor JP boleh mengalami masalah guys.
masih posisi 1 Bayu. Depan Erlang Rizky. Tadi udah posisi 3 tapi motornya treble. Masih Erlang, kelima masih Rizky, keenam Asep, keenam. Ketujuh Dedek Kasih, 8 siapa ini Rapli.